Dah. Pada mana nih orangnya? Satu orang acan kagak ada lagi. Itu dia. Lela, Lela. Ayo, Bang, Iya lu, siapa lagi? Ngapa? Beliin gua kerupuk plastik, gua lapar banget, gua lapar. Ya, gua pengen Indo. Ya, Ya iyalah, ada aja. Ini duit ini ya. Gua males banget ini, Bang. Wah, ilah disuruh pakai bantah lagi lu. Cepet. Ah, bangke banget lu. Bontot mana sih ya kan gue suruh? Lu iya no, terus bontot no. Biasanya gue suruh bontot aja dah. Apa sih, Po? Ya ilah, ada ya lagi. Apa sih, Po? Tolongin gue bentar. Ilah, ada aja ya. Beliin kerupuk seplastik buat abang lu. Apain ya? Iya. Terajana, Terajana, aduh. Buat emang lu, Ji. Ya iya, emang kenapa sih? Apa sih, Po? Ngomel Ini dia, mulu. gue suruh beli kerupuk seplastik, dibeli satu biji. Iya, tapi kan bener kerupuk kan? Iya, emang bener. Iya, udah jangan marah-marah. Gua kan galak. Eh, bodo amat mau galak kek. Ah. Wadah, wadah. Lu.